Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цхьа бусалба йиш ю, цуьнан цӀийнда 10 воллуш ву. Оцу йишигара даьлла хӀума дац. Кхечу зудчун тӀехь ваьлла ву и, хьарам перепискаш хилла церан. Шиъ доьзалхо ву, тӀаккха церан квартирах дакъа догӀий зудчун по шариӀату? Просто так цӀа яха езий и, цӀа яха лууш яц и, жима яц и, боху. КхидӀа маренаш дийр долуш яц и, вукху зудчо хӀара йита бохуш хьал ду. ШолгӀа зуда я ца лаьа шена бохуш. Харцо яц иза тӀаккха. Делахь ю-кх. Иза оха тӀехь ма-дарра, иза далахь а, иза харцо ма ю, цхьа шеко йоцуш. Иза пайда боцуш хӀума ма ду. Стагана, субхьаналлахӀ, адам, АллахӀ Дала шена дина долуш долчу хӀуманна, цхьа дикачу хӀуманна шукур адам дар тӀехь чӀогӀа гӀийла ду и адам. Цхьана хенахь хӀинца и яло гӀерташ ерг санна, тӀаьхьа а ваьлла, и ца ялахь, и яла ца яхь, шен цхьа дахар хир дац моьттуш, вижар, гӀаттар галдаьлла, лела а лелла. И яла а йина и зуда, масалан. И цул тӀаьхьа и шолгӀа зуда, кхоалгӀа зуда ялайолу, шолгӀа къаьсттина шолгӀа зуда ялочу хенахь и цхьа зуда-м оцу стагана шен хьашт ялахь яло йиш йолуш ву иза. Цхьа хӀума цу тӀехь цунна билла бехк бац цо зуда хӀунда ялош. Зуда шен хьашт ялахь, шен зуда яло йиш йолуш ву стаг. Амма оцу стагана ша селхана шен долуш долу хьал, и ша дуьххьара зуда ялочу хенахь хилла долу хьал хӀун хьал дара цуьнан? ТӀаккха хӀинца тахана цхьа керла хӀума кӀордийна цунна цхьа хӀума, хӀинца кхин керла хӀума деза цунна. Амма бакъдолуш цхьа жима хама яллехь уьзза хир ду цунах. И цул тӀаьхьа и некъ нагахь санна цхьа Делан дуьхьа цо хӀума лелош дацахь, цхьа Делан дуьхьа дӀагӀерташ ца хилахь, цо ша шолгӀа ялош ерг елахь, кхоалгӀа ялош ерг елахь, я дуьххьарлерг ялош елахь, цо деш дерг Делан дуьхьа деш дацахь, шен цхьа хьарам хӀуманах ларвала, шен бӀаьрг ларба, шен доьзал хилийта, оцу дахаран и хӀуманаш цо уьш тергал деш дацахь, цхьа мух-муха цхьаъ ялош, иза юьтуш, юха кхиниг ялош юьтуш, иза иман, беркат ца хуьлу цунах, цу доьзалгахь. Цундела оцу стаго и шен хӀусамнана, шен бер, шен нана, шен доьзал хилча, уьш ларбан хьажа веза, уьш ларбеш яло еза ялош ерг. Иза цхьаъ юьтуш шай, цунна тӀе кхиниг ялош, юха кхиниг ма еза, иза дӀайхош цу тӀе ялош, и ловзарш ца леладеш. ТӀаккха юха а тӀаккха цхьа зудчо дийцина долу агӀор, цхьана агӀор хьа а лаьцна, хӀара санна долуш долчу хӀуманашкахь жоп дала ваьхьар вац. Зударша дийца а ца дуьйцуш, царна дага а ца догӀуш хӀума дан а дац, тӀе зуда ялор ю аьлча, я тӀе зуда ялийча. Тахана шолгӀа тӀе зуда ялийча а бусалба йижарий бу бохуш болчара лелош дерг, дуьйцуш дерг, цара эккхойтуш дерг а гуш ду вайна, хезаш ду иза. Цундела зудчо цхьа шегара и йитайта хьоле, и цӀийнда ваккха а ваьккхина, тӀаккха деш хаттар далахь а, иза нийса дац. Хала дуй тӀе зуда ялош зудчунна, хала хир дуй, хала хир ду. Ша цхьа зуда йолуш Ӏаш санна хир дац. Ревность хир ю, хир ю. Иза АллахӀ Дала чудиллина долуш долу хӀума адамийн дӀадаккхалур дац. Амма оцу стаго и тайпа хӀума леладеш хилча, оцу зударшна хьалха пайда боцуш волуш ву иза. Цунна иза хаахь а, ца хаахь а. Оцу зудчо тахана чекхдоккхуш дерг хӀун ду? Ша хьаяле, ша цуьнан дола а ялале, шен хӀума гойтуш, шен хӀун чекхдолу хьожуш чекхдаккхуьйтуш ду цо. Шиъ доьзалхо волуш ялийна, жима а йоцуш, 40 шаре сов хьалаяьлла йолуш йолу зуда, тӀаккха ялийна а шорта хан хир ю-кх иза, Аллаху аӀлам. Муха далахь а, и ша хӀинца еана а йоцуш волу майрачина, ша хӀинца еана а воцуш, ша маре яха гӀерташ йолчу стагига шениг тӀе а даьккхина чекхдаккхуьйтуш ду цо. Бухаларниг йитича а бен ша йогӀур яц бохуш долу хӀума. Цо ша йолчу йита езаш яра иза. ХӀунда аьлча цо тахана бухаларниг йитайтина тӀеялехь, валлахӀи, цуьнан оьшуш долу хӀума чекх ма даьлла цунна. Хьаеанчул тӀаьхьа первый шаг цуьнан чекхъяьлла яьлла, шена ма-хеттара. И со цул тӀаьхьа цо кхидӀа дерг а дийр ду. Цо шен лууш долчу агӀор кхиниг дойтур ду цуьнан. Хьаеана а ялале, хьовсаш, хьаеана а ялале, бухалахь йолу зуда, берий, нана йита а йитайтина, хьайогӀуш йолу зудчо, и цунна муьтӀахь а хилла, и деш волу стаго цо хӀун дийр дац цул тӀаьхьа? Я иза цунна шенна а серьёзно а хетар вац иза. ЙогӀуш йолчун уже серьёзно хетар вац, и хаа деза цунна. Цунна шен дагахь ша цхьа чӀогӀа къонах ву, хӀинца ша любой хӀума дина а, хӀокху дуьнен тӀехь велла висна а, хьо яла ца еш Ӏийр вац, со зуда а юьтур ю, бераш дуьтур ду аьлла. Шен дагахь цхьа чӀогӀа къонах хилла ялош хир ю цо, амма бакъ ду, и цо ялош йолу зудчун хьалха, цуьнан бӀаьргаш хьалха уже пайда боцчу ваьлла стаг ву иза. Иза валахь, милла валахь, суна ма вуьйцург мила ву ца хаьа, но оцу кепара и хӀуманаш лелош волу стаг, иза пайда боцчу ваьлла стаг ву иза, милла а валахь а. Хьайна зуда езий, хьайн йолуш, хьайн болуш болчу доьзална а дола а деш, хьайн берийн дахале, хьайн берашна пайда долуш дерг дахьа дан а деш, оцу хьайн первый йолуш йолу зудчунна цӀийнан да хуьлуш, ялий шолгӀа йолуш ерг. Хьо оккхахьа, хьайн берийн да вац хьо, я хьайн зудчун майра а вац хьо, шолгӀа зуда еза суна, ара волу, шолгӀа зуда яьлла, первыйна дӀайохуьйту, или шолгӀа тӀеялийнарг, я первый бухахь карзах ма яьлла, и тӀеялийнарг кӀира далий дӀайохуьйту, иштта цуьнан и базар йина, и ловзар дина, хьаялош, дӀайохуьйтуш, йитний, ца йитний бохуш, иштта лелаш бу-кх вай нах. Суна 40 шо долуш зуда хилча, ну, ша жима хила а ма ца вуьйш, 40 шарел тӀехваьлла волу стаг гӀемет а хӀоьттина, кхиъна ваьлла. Ша дерг хӀокху дуьнен тӀехь шорта хӀума а гина стаг хила везаш ма вара иза, и тайпа долу хӀуманаш хаттар жоп чохь дийца ца дийцчи, шен хаа мегар долуш.